A continuación, en tu programa Una Voz de Aliento, te presentamos al pastor Jaume Hernández, quien te imparte la palabra de Dios. Aliéntate y sé valiente, porque Dios está contigo. Es tu programa Una Voz de Aliento. Serafines han dado vanos oráculos y los adivinos han visto mentira. Han hablado sueños vanos y vano es su consuelo, por lo cual el pueblo vaga como oveja y sufre porque no tiene pastor. Contra los pastores se ha encendido mi enojo y castigaré a los jefes. Pero Jehová de los ejércitos visitará su rebaño, la casa de Judá, y los pondrá como su caballo de honor en la guerra. De él saldrá la piedra angular, de él la clavija, de él el arco de guerra, de él también todo apremiador. Bendiciones, pueden sentarse. Habla la Biblia, mis hermanos, de la lluvia tardía. No está hablando de agua, está hablando de algo poderoso. Está hablando el Señor de lo que va a suceder en los tiempos finales. Y el Señor nos tiene a nosotros incluidos en esos tiempos. Por eso nosotros tenemos que desear esa lluvia tardía. Sabemos, mis hermanos, que lo que Él está hablando, lo que Él está diciendo, a lo que Dios se refiere es a los tiempos finales. Lo que
Y nosotros, mis hermanos, tenemos que entender qué es lo que Dios quiere. Porque recuerda, Dios no nos ha dejado huérfanos. Dios no nos ha dejado en esta tierra solos. Dios no nos ha dejado en esta tierra perdidos. Dios nos dio su Espíritu y Dios nos dio su palabra. Y con el Espíritu Santo y con la palabra de Dios es más que suficiente para que todo creyente, para que toda persona que quiera creer, para que todo aquel que tiene la fe en su corazón sea salvo, no se pierda y vaya por el camino correcto. Sí hay torcedores de la palabra. Sí hay muchas personas que se dedican a torcer la palabra, y no entiendo cómo estas personas no tienen temor en su corazón. No entiendo cómo una persona se sube al púlpito, en un púlpito como este, a hablar lo que le da la gana, e inclusive a burlarse, a mofarse de Dios, sin ningún temor. Esto es peligroso. Esto es extremadamente peligroso. Pues que lo hagan ellos, que lo hagan otros, mis hermanos, pero nosotros nos vamos a dedicar a buscar el rostro de Dios y su presencia, porque Dios tiene un plan de bien para cada uno de nosotros. Y aquí Dios está hablando de esa lluvia tardía. Aquí Dios está hablando, mis hermanos, de que Dios sabe por la que nosotros estamos pasando. Dios sabe que estamos viviendo un momento malo de angustia. Dios sabe, mis hermanos, los ataques y las cargas que hay. Dios sabe todas las cosas. Dios no ignora este momento. Dios no ignora el coronavirus. Dios no ignora, hermano, todo lo que está pasando en este mundo. Pero Dios quiere, oh, hermano, que nosotros como seguidores de Él, como personas que le amamos, como personas que tenemos fe, estemos firmes en la verdad. Que no nos movamos de aquí, de este lugar que Él nos ha dado. Él nos ha dado un puesto, Él nos ha dado un lugar, Él nos da la oportunidad, Él nos da libertad. Pero estemos firmes en la roca, mis hermanos. No nos movamos de allí. Estemos firmes en lo que Dios quiere. Y esperemos esa lluvia, esperemos ese momento, esperemos esa hora. Porque de que va a venir, mis hermanos. Pero lo importante es que cuando Él venga, tú estés listo y preparado. Lo importante es cuando Él recoja esto, cuando llegue esa lluvia tardía, cuando seamos empapados, mis hermanos, de la bendición de Cristo. Recuerda, mis hermanos, que todavía lo mejor no ha pasado. Lo mejor va a pasar en cualquier momento, en cualquier hora. Tú y yo lo vamos a ver como es Él, lo vamos a ver en persona. Nadie tiene que decir no está allí, está aquí. ¿Por qué? Porque Él se dejará ver de ti. Esa es la lluvia tardía. Pero ahora, mientras llega esa lluvia, tienes que estar firme, tienes que estar atento, tienes que estar vigilante, porque muchas cosas hay a tu alrededor, muchas cosas están pasando alrededor nuestro, muchas cosas están sucediendo, pero no importa lo que suceda, lo que la palabra dice, lo que la palabra predica, lo que la palabra enseña, lo que la palabra instruye, eso es lo que sucederá. Y ahí tenemos que tener firmeza. Mantengamos esa firmeza sin movernos de allí, mis hermanos. Y sigamos buscando a Cristo, porque Él es la lluvia tardía. Él es la lluvia que va a venir. Pero mientras tanto, recuerda, Él sabe por qué necesidades estamos pasando. Él sabe nuestros temores, Él sabe nuestras dudas, Él sabe nuestras debilidades. Pero Él nos va a ayudar. Si le somos fieles a Él, Él va a ser fiel con nosotros. Él no se negará, porque Él no se niega. Y esto es lo que tenemos que buscar. La presencia de Dios cada día más y más y más ¿verdad? Cerca de nosotros. Y habla bien el Señor. Recuerda que lo que Dios está haciendo, Dios está buscando la perfección. Que aquello que se perdió desde el principio, Él lo va a rehacer. Y Él nos va a poner a nosotros en un cielo nuevo y una tierra nueva, donde vamos a disfrutar eternamente de ese bien. Pero ahora, mis hermanos, nos toca estar firmes. Ahora nos toca, hermanos, no dudar ni complacer nuestra carne, sino complacer el Espíritu.
se ha acostumbrado a escuchar esos mensajes tibios. Y cuando oyen mensajes fuertes se disgustan y se van de las iglesias. Pero el que se va de la iglesia corre el riesgo de perderse, corre el riesgo, hermano, de que cuando el Señor venga no estén presentes. Y tú no tienes que tomar ningún riesgo, sino afírmate, mi hermano, afírmate en lo que Dios está diciendo y en lo que Dios quiere de ti. Nuevamente, yo siempre hago esta pregunta. Y yo quiero que tú mismo te preguntes, ¿qué es lo que Dios quiere de mí? Pregúntate mismo, ¿le estoy dando a Dios lo que Dios quiere de mí? Pregúntate tú mismo esa pregunta. Yo le estoy dando a Dios, porque recuerda esto. Si tú le estás dando a Dios lo que Dios quiere de ti, Dios te dará a ti lo que tú quieres de Él. Acuérdate de eso bien. Si tú le estás dando a Dios lo que Dios quiere de ti, Dios te dará a ti lo que tú quieres de Él. Pero si tú no le estás dando a Dios lo que Dios quiere de ti, Dios no te dará a ti lo que tú quieres de Él. Porque recuerda, de Dios nadie se puede burlar. De Dios nadie se puede burlar. Porque Dios lo sabe todo. Dios lo sabe todo. Y Dios nos está esperando a nosotros en un punto. Acuérdate de esto bien. Dios nos va a esperar a nosotros en un punto. Dios nos va a acoger a nosotros en un lugar donde nos va a acoger a nosotros completamente desprevenidos. Y el que no es sincero, el que no es fiel, el que no es leal, no se irá con él. Entonces la iglesia, mis hermanos, tiene que entender, la iglesia tiene que comprender que tiene que estar firme. A toda hora, a todo momento, la iglesia tiene que estar firme. Pero es hora, mis hermanos, de entender ese plan perfecto de Dios. No nos preocupemos por cosas vanas. La Biblia te lo dice bien. No te preocupes que has de comer. No te preocupes que has de beber. No te preocupes por cosas que Dios ha prometido que te dará. Porque aún los inconversos, aún los seculares, aún, ¿verdad?, los incrédulos comen y beben. Y si tú que eres hijo de Dios y que las promesas son hechas para ti, porque las promesas no son hechas para el que está contra Dios, las promesas son para el que está con Dios. Y si tú estás con Dios, ten la plena confianza y certeza que Dios no te va a dejar morir de hambre. Dios no te va a dejar morir de hambre. Dios no te va a dejar morir de sed. Dios no va a permitir que tú salgas a la calle desnudo. Dios no te va a dejar en vergüenza, porque Dios tiene promesas para ti. No te preocupes por esas cosas. Preocúpate por tu situación espiritual. Preocúpate por ser un hombre o una mujer de convicción. Que tu fe no mengue, que tu fe no se quiebre, que tu fe no se venga al suelo, sino mantente firme, porque así te quiere ver Dios. En esa gran firmeza espiritual, sin fluctuar, sin dudar, sin darte un break. Porque posiblemente el día que nos demos un break, ¿y qué pasaría si ese día viene el Señor? ¿Qué se pasaría si ese es el día que el Señor va a recoger esto? Entonces simplemente por darnos un break podríamos quedarnos. Pero nosotros no somos, recuerda que la Biblia dice que nosotros no somos de los que retroceden. Nosotros no somos de los que echan para atrás ni siquiera un milímetro. Aunque sea un milímetro, pero hacia adelante, no hacia atrás. Yo te aconsejo que crezcas en tu vida espiritual y que te afirmes en tu vida espiritual. Porque recuerda que yo no puedo responder por ti. Yo te doy el mensaje. Yo te enseño la palabra y yo oro por ti. Pero la decisión la tomas tú. Tú eres el que toma la decisión por tu vida. Ni siquiera ella responde por mí, ni yo puedo responder por ella. Ella responde por ella y yo respondo por mí mismo. Cada quien responde por sí mismo. Y cada uno de nosotros tiene que entender eso. La responsabilidad está sobre nuestros hombros.
Si el Señor Jesucristo le hubiera prestado atención a todas las cosas, a todas las ofensas que le hicieron a Él, a todas las humillaciones, a Él lo escupieron, a Él lo golpearon, ¿cuántas cosas le hicieron a Cristo? Sin embargo, Él tenía un propósito, Él tenía una meta, Él es el Salvador. Él sabía que Él tenía que entregarse en la cruz y morir en la cruz, sin importarle lo que los hombres le hicieran, porque para eso lo mandó Dios. Mirar lo que Él hicieron, Él cumplió su tarea y por eso hoy somos salvos. Y si Cristo se hubiera puesto a mirar las ofensas, si Cristo se hubiera puesto a mirar las humillaciones, si Cristo se hubiera dejado ofender fácilmente, se hubiera levantado de ahí y se hubiera ido y nos hubiera dejado que a nosotros perdidos. Pero eso lo hizo Cristo y es el ejemplo que nosotros tenemos que seguir. El ejemplo que nosotros tenemos que seguir no es lo que nos hagan, sino lo que nosotros hacemos. Por eso tenemos que estar firmes, mis hermanos. La lluvia va a llegar, los buenos tiempos van a venir, ¿verdad? Aquí Dios promete, Dios lo dice aquí, que dice que Él dará la lluvia, Él hará los relámpagos, ¿verdad? Dice que será abundante, habrá hierba verde. Y todas estas cosas no estamos hablando de lo que dice la palabra, sino lo que esto significa, lo que Dios está tratando de decir con esto, lo que Dios quiere, ¿verdad?, darnos a entender de que llegará un tiempo de bien, mis hermanos. Llegará un tiempo, hermano, de abundancia. Se acabarán las escaseces, se acabarán los problemas, se acabarán, hermano, las tensiones, se acabarán los afanes, todas estas cosas. Pero mientras todo esto llega, ¿qué va a pasar mientras todo esto llega? Pues mantenernos firmes. ¿Somos creyentes? ¿Alguien diga amén? Si somos creyentes, ¿verdad? Pues demostrémosle a Dios que creemos en Él. ¿O es que Dios, para nosotros confirmar que somos creyentes, Dios tiene que darnos todo lo que nosotros le pedimos? Dios tiene que mandarnos lingotes de oro desde el cielo. Tenemos que vivir en una casa de oro. No, eso no está prometido. Lo que está prometido es que Dios nos salvará y que Dios velará por nosotros. Pero tenemos que tener esa firmeza, mis hermanos. En estos momentos de zozobra, en estos momentos de escasez, me hablaba Anita de que un pastor, un hombre que le dio toda su vida a Dios, que desde temprana edad se entregó al Señor y se dedicó a servirle, hoy agoniza con el virus en un hospital. Y lo más probable es que termine entregando su vida por causa del virus del corona. Otro pastor acá también está en las mismas. O sea que aún los mismos pastores están siendo atacados por este mal. Mucha gente está siendo atacada por este mal. ¿Está Dios contra ellos? ¿Se ha apartado Dios de ellos? Claro que no. Pero ¿qué es lo que sucede? Que pase lo que pase, mis hermanos, nosotros tenemos que estarnos firmes. Nosotros podemos ver la vida de los apóstoles. ¿Cuál fue el apóstol que más sufrió? Pues el apóstol Pablo. ¿Cómo sufrió este hombre? ¿Cómo lo golpearon? ¿Cuántos castigos, verdad, por defender la verdad? Un hombre de Dios. Él mismo decía: Dios me ha hecho a mí como un abortivo. No entiendo
Vamos a mirarnos en un espejo. Vamos a mirarnos en el espejo espiritual. Este es el espejo espiritual. La palabra de Dios es el espejo espiritual. Y mírate frente a ella, ¿cómo estás tú? Cuando Dios enseña en su palabra, cuando Dios redarguye, cuando Dios corrige, cuando Dios instruye por medio de su palabra, ¿cómo te miras tú delante de ella? ¿Estoy haciendo la voluntad de Dios? ¿Estoy haciendo lo que Dios quiere? ¿Estoy caminando correctamente delante de Él? ¿O todavía me falta mucho? Podemos decir, mis hermanos, que somos verdaderamente creyentes. El verdadero creyente es aquel que se sujeta a lo que Dios está diciendo. No es aquella persona que simplemente viene a la iglesia, pero termina haciendo lo que quiere. No, el verdadero creyente es la persona que vive de acuerdo a la palabra de Dios y hace de la palabra de Dios lo que la palabra de Dios dice. La cumple. Y a eso estamos llamados. Y yo tengo la plena certeza y seguridad, mis hermanos, que pase lo que pase en este mundo, vea lo que se vea en este mundo, cuando nosotros somos fieles a Dios, Dios también es fiel con nosotros. Dios no nos fallará. Y yo te inspiro a que tengas esa confianza en Dios. Quizás cuando una persona, mis hermanos, aprende esto. Cuando una persona vive confiado de Dios, cuando una persona vive seguro de Dios, cuando una persona acepta la voluntad de Dios, esa persona vive sin afanes y sin angustias. ¿Por qué? Porque está haciendo lo que Dios dice y va a ver cumplir en su vida que todo lo que Dios está diciendo se va a cumplir en su vida. La palabra de Dios dice esto, escúchame bien, que la obra de todos nosotros será probada y será probada con fuego. Dice que si tú construyes con oro, tu obra permanecerá. El oro no la consumirá. Pero si tú construyes con paja, tu obra se va a quemar. Y yo pienso, mis hermanos, y estoy casi seguro, que cuando Dios envía juicios a la tierra como este que ha enviado, este coronavirus es uno de los elementos en que Dios está probando la obra de cada uno de nosotros. Y si tú estás permaneciendo es porque tú estás construyendo con oro y no con paja. Pero si tú vives temeroso, si no quieres ni siquiera salir de tu casa, si le tienes miedo a todo, entonces tú no tienes confianza en Dios y quiere decir que tú estás construyendo lo que estás construyendo con paja y por eso tienes temor de que se queme. Pero cada uno de nosotros está llamado a construir con oro. Construye lo que tú tienes que estar construyendo, construye ese edificio, construyelo de oro, porque recuerda que lo que tú estás construyendo, lo que tú estás haciendo va a ser probado. Y como va a ser probado, nuestra decisión es que el día de la prueba, que cuando se pruebe lo que tú estás haciendo, Dios te lo confirme. Porque te acuerdas que a un hombre se le dieron 5 talentos, a otro hombre se le dieron 2 talentos, a otro hombre se le dio 1 talento. La cantidad del talento no cuenta, lo que cuenta es lo que se le dio. Y 2 de ellos respondieron afirmativamente y multiplicaron los talentos y fueron aprobados y se les prometió y se les dijo: buen siervo fiel, en lo poco me has sido fiel y en lo mucho te compensaré. Pero precisamente al que menos talento se le dio, al que se le dio uno solo, ese que se le dio uno solo no respondió como el Señor quería. Y hay una palabrita, mis hermanos, hay una palabrita en esta parábola que nosotros tenemos que tener en cuenta. Esa es la palabrita, hermano, que nos tiene que hacer a nosotros temblar. ¿Y sabe qué es lo que dice la palabra? Que Dios recoge donde Él no siembra. Esto quiere decir
exígete tú mismo, acuérdate de la situación de Abel y de Caín. Abel se esperó, Abel se esforzó, Abel hizo lo que mejor pudo para darle a Dios lo que mejor le quería dar a Dios. Abel escogió lo perfecto y darle a Dios la ofrenda perfecta. A Caín eso no le interesó. Caín dijo, tengo que darle una ofrenda a Dios, y miró, aquí hay una fruta podrida, cayó otra, cogió la fruta y se la puso a Dios y se la dio a Dios. No, Abel no hacía así, él se esforzaba. Él escogía lo mejor de lo mejor para dárselo a Dios. Y por eso a Dios le agradó la ofrenda de Abel. Pero la ofrenda de Caín no era exquisita. La ofrenda de Caín era cualquier cosa. La ofrenda de Caín no era escogida. La ofrenda de Caín no era para agradar a Dios. Y como no hizo lo mejor, ¿verdad? La envidia, ¿verdad?, controló su corazón y terminó odiando y matando a su hermano. Nosotros tenemos que seguir ese ejemplo y ver que si tú algo le vas a dar a Dios, dale lo perfecto. Dale a Dios lo mejor. Escoge lo mejor entre lo mejor para dárselo a Dios y se lo vas a dar a Dios. Hermano, si tú no escoges lo mejor para Dios, mejor no le des nada. Por eso fue que el Señor se agradó de la viuda pobre. Hubo quienes dieron de más. Hubo quienes dieron abundancia. Pero el Señor supo que lo poquitito que esta mujer dio, lo dio con el corazón. Lo dio con alegría, lo dio para agradar a Dios. Hoy nosotros, mis hermanos, tenemos que seguir esos ejemplos y esas enseñanzas. Si tú vienes a la iglesia y le vas a dar a Dios tu corazón, pues dale a tu corazón con sinceridad. Dale a Dios tu corazón con integridad. Si de verdad tú sirves a Dios, si de verdad tú sigues a Dios, pues síguelo con integridad, síguelo con fidelidad. Entrégale a Dios lo que Dios te está exigiendo, lo que Dios te pide para que Dios te dé a ti lo que tú estás esperando de Él. Estamos en un momento de gran dificultad. ¿Y sabes por qué estamos en un momento duro? Estamos en un momento duro porque ya estamos en los últimos tiempos. Estamos llegando ya a una hora, mis hermanos, donde todo se va a aclarar. Estamos llegando a una hora, mis hermanos, donde ya se va a saber quién es quién. Y tenemos que prepararnos. Dios me ha puesto esto en el corazón. Y estos son los mensajes que se van a oír en Moradora de Sion. El mensaje que nos va a recordar diariamente que tenemos que alistarnos y prepararnos porque la hora está cerca. Yo no quiero, mis hermanos, que a pesar de que su regreso va a ser como ladrón en la noche, quiere decir que va a ser de sorpresa porque nadie sabe cuándo va a ser. Nadie aquí en la tierra, solamente se sabe en el cielo. Pero aquí en la tierra nadie lo sabe, ni el día ni la hora, ni siquiera los ángeles del cielo lo saben. Aún ni el Hijo de Dios lo sabe. Solamente Él lo sabe. Pero como aquí lo repite y lo repite y lo repite y lo afirma, nosotros tenemos que saber de que Él va a llegar. Entonces ya este mundo estuvo convencido y este mundo está seguro de que el que murió en la cruz fue Cristo Jesús el Mesías, el que nos vino a rescatar. Pero ahora es la hora de prepararnos. Ahora es la hora de alistarnos. Ahora es la hora, hermano, de estar consciente de que Él va a regresar. Y va a regresar no a volver a morir por los pecadores, sino precisamente a recoger lo que Él dejó aquí en la tierra. Él viene a buscarnos. Él viene a buscar la iglesia. Recuerda que solamente a la iglesia es lo que Él viene a llevarse. Él no viene a llevarse dinero. Él no viene a llevarse cosas materiales. Él no viene a llevarse lo mejor del hombre. Él viene a llevarse a aquellos que le han entregado su corazón. Eso es lo que Él viene a buscar. Los que ya murieron en Él, si todos estos pastores con sinceridad le entregaron su corazón,
en ese momento crítico, porque recuerda, eso es lo más crítico. Acuérdate, mis hermanos, que en esa hora muchos van a decirle: Señor, Señor, pero si en tu nombre yo hice milagros, en tu nombre yo eché fuera demonios, en tu nombre yo ganaba $1 millón, yo tenía una iglesia de 25,000. Y el Señor les va a decir: apartaos de mí, hacedores de maldad, nunca os conocí. Pero aquel humilde, aquel que no era nada, aquel que no tenía un título, aquel pero que le dio al Señor su corazón y se lo entregó, ese le va a decir: buen siervo fiel, en lo poco me has sido fiel, en lo mucho te compensaré. Entra en el gozo de tu Señor. Qué bonito cuando el Señor te diga: entra en el gozo de tu Señor. Porque recuerda que vamos a tener un encuentro con Él en las nubes. Pero Él estará de primero. Él estará ahí presente. Ahí es cuando lo vamos a ver. Y todos lo vamos a ver. Y cuando Él nos vea, eso es lo que Él nos va a decir: entra en el gozo de tu Señor. Entra en el gozo de tu Señor. Tú vas a ser ese día la persona más feliz del mundo. Cuando Él te diga: entra en el gozo de tu Señor. Porque por todas tus luchas, por todos tus afanes, porque tú sabes una cosa, que el Señor hoy te ve con agrado. Porque el Señor sabe, ¿verdad?, tus dolencias. Yo sé que muchos de ustedes han venido aquí a la iglesia con algún dolor, con alguna carga, con alguna preocupación. Pero más fue el deseo y la intención de hoy servir al Señor. Más pudo Dios que el dolor, más pudo Dios que el quebranto, más pudo Dios que la carga. Y eso le agradó al Señor. Yo estoy seguro que muchos de ustedes que están presentes quisieron quedarse en su casa hoy. Pero no se quedaron en su casa, vinieron a adorar al Señor. Y eso le agradó a Dios. Eso fue el motivo de agrado a Dios. Y esto es lo que Dios nos quiere ver: perseverantes y constantes. Tú tienes que ser perseverante y constante. Y nuevamente te lo pido: si le vas a dar algo a Dios, dale lo perfecto. Dale lo perfecto. Yo recuerdo en una ocasión que nuestra casa se incendió. Se incendió la casa y lo que había se había perdido todo. Era para unas navidades. Y recuerdo que un pastor nos llamó y nos invitó para que nosotros pasáramos esas navidades con él. A mí me agradó su invitación. Y fuimos a su casa, nos atendió, nos dio de comer, oramos. Entonces, al momento de ya irnos, él me dijo: espera, hermano Holmes, porque yo sé que usted lo ha perdido todo, le voy a regalar una ropa. Amén. Amén. Es decir, ropa. Entonces él abrió el closet y él sacaba un saco y él lo miraba y le daba la vuelta. Si él lo veía bonito, lo ponía de nuevo y sacaba el otro. Lo veía sucito, manchado, rotico por aquí, y ese es el que me entregaba. Yo lo miraba así y me entregó como 5 o 6 sacos. Todos tenían rotos, todos tenían manchas. O sea que la basura fue la que me dijo. Lo que no sirve fue lo que me dijo. Y yo nada más lo miré. Digo: wow, qué dádiva. Dios no agradece esto. A Dios esto no le agrada. Porque tú, cuando des, da lo mejor de ti. Cuando tú des, da lo mejor de ti. Si tú no vas a dar o vas a dar algo, si no sirve, no lo des. Porque no es la persona que tú le estás dando, es a Dios que te lo das. Es a Dios que te lo das. Recuerda
así como nosotros tenemos expectativa de Él. Que aquí está diciendo Dios, mira esta expectativa. Pedid a Jehová lluvia en la estación tardía. Jehová hará relámpago y os dará lluvia abundante y hierba verde en el campo a cada uno, dice la palabra de Dios. Ahora nosotros, ¿verdad? Estamos esperando eso. Ahora nosotros, ¿verdad? Tenemos esa expectativa. Ahora nosotros tenemos esa esperanza. Hoy nos vamos con esa esperanza. La esperanza de la lluvia tardía, la esperanza de la lluvia abundante, la esperanza de la tierra verde. Esa es la esperanza que nos vamos hoy. ¿Por qué? Porque Dios lo está mencionando y porque Dios nos lo está prometiendo. Esa es nuestra esperanza. Fe, estamos esperando eso. Hoy hay resequedad, hoy hay escasez, hoy hay sed, pero ¿qué? Mañana ¿qué? Habrá ¿qué? Lluvia abundante, porque Dios lo dice y Dios lo puede. Amén. Entonces, así como nosotros tenemos esa expectativa de Dios, ¿verdad? Hoy las cosas están un poco difíciles, hoy las cosas están tensas, salimos, ¿verdad? Y no sabemos qué nos va a pasar en la calle. Me estaban diciendo que hubo un pastor que lo invitaron a predicar a una iglesia donde toda la iglesia estaba contaminada. Y el pastor salió de allí enfermo y es uno de los que está hoy agonizando su vida en el hospital. O sea que sabemos, no sabemos lo que va a pasar. Pero nuestra expectativa, ¿cuál es? Que Dios nos guarde. Que Dios nos proteja. Y confiamos, porque yo confío plenamente en el poder de Dios para protegernos. Y si hasta hoy Dios nos ha bendecido, pues que nos siga bendiciendo en ese. Porque sí, ¿por qué no podemos tener confianza? Ahora nos vamos a encerrar en la casa. Ahora no vamos a perder la bendición de salir. No, claro que no. Nadie tenga ese temor. Dios está presente, Dios es real, Dios está con nosotros y Dios nos puede bendecir. Y en eso confiamos. Confiemos en Dios. Eso sí, oremos y encomendémonos a Él en cada momento y en cada hora. Pero Dios tiene expectativa de nosotros, así como nosotros tenemos expectativa de Dios. Pero recuerda, para Dios lo mejor. Para Dios lo mejor. No le des a Dios cosas mediocres. Porque si tú le das a Dios cosas mediocres, ese es el concepto que tú tienes de Dios. El que le da a Dios cosas mediocres, ese es el concepto que tiene de Él. Que Dios acepta cosas mediocres. ¿No? Bastante ya tenemos con nuestras deficiencias. Bastante ya tenemos con nuestras debilidades. Bastante ya tenemos con nuestras imperfecciones. Pero no nos podemos, porque somos imperfectos, no nos podemos conformar con nuestra imperfección, sino que tenemos que superar nuestra imperfección, dándole a Dios lo mejor de nosotros. Amén. Y nunca, nunca, nunca podemos esperar lo mejor de Dios si nosotros a Dios no se lo damos. Esto es fuerte. Esto es fuerte, pero es así. Nunca, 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 nunca esperes lo mejor de Dios si tú a Dios no se lo das. Si tú a Dios no se lo das. Si tú eres una persona que tú a nadie le haces un favor, no esperes que Dios le ponga en el corazón a nadie que te haga un favor a Dios, porque Dios te tiene que enseñar la lección.
Piensa tú en este momento. ¿Cómo te gustaría a ti que cuando Él venga, Él te encuentre? ¿Cómo te gustaría a ti? ¿Preparado? ¿Listo? ¿Corregido? ¿Caminando derecho? O quizás tú dirás, cuando yo vea que Él se acerca, lo arreglo todo, corro, a ver si de pronto Él me coge bien. Pero recuerda que esto va a ser una cuestión de abrir y cerrar de ojos. No va a haber tiempo para reparar nada ni para arreglar nada. El que se quiere ir con Él, que comience ahora a arreglar su vida, para que cuando Él venga, ya su vida esté arreglada. Así que no perdamos más tiempo, mis hermanos. No es hora de perder tiempo. Aunque la lluvia dice aquí la Biblia que será tardía, pero para Dios 1000 años es como un día y un día como 1000 años. Por eso es hora de arreglarnos lo que tenemos que arreglar. Es hora de reparar lo que haya que reparar. Es hora de abandonar lo que haya que abandonar. Es hora de corregir lo que haya de corregir. ¿Por qué? Porque eso es lo que Dios está esperando. Démosle gracias a Dios que en su paciencia nos está dando tiempo todavía para reparar cosas. Dale gracias a Dios por eso. Dale gracias a Dios por eso. Dale gracias a Dios que todavía, en su paciencia nos está dando tiempo para reparar cosas. ¿Qué tal si Dios no nos diera ese tiempo? Acuérdate lo que pasó, por ejemplo, con los hijos de Aarón. Los hijos de Aarón, ¿verdad? Dieron el fuego prohibido, el incienso prohibido, y fueron ¿qué? Quemados, fueron ¿qué? Inmediatamente exterminados. ¿Por qué? Porque ofendieron a Dios. Hoy, por causa de Jesucristo, Dios nos da a nosotros todavía la oportunidad de un cambio, de un arrepentimiento, de reflexionar. ¿Y eso es qué? ¿Verdad? Es la gracia de Dios, porque estamos en el ¿qué? En el periodo de la gracia. O sea que Dios, porque Cristo pagó por los pecados de todos, Dios le tiene que dar la oportunidad a toda persona el tiempo de arrepentimiento. O sea que toda persona que comete algo malo, Dios tiene que por regla darle la oportunidad a esa persona reflexionar, a ver si esa persona cambia, a ver si esa persona se arrepiente, a ver si esa persona, ¿verdad?, pide perdón. ¿Por qué? Porque su hijo pagó por ese pecado. Pero el que no se arrepiente, ¿verdad?, va a llegar la lluvia tardía, va a llegar el momento de espanto, va el momento del encuentro con el juez, va en el momento en que cada uno de nosotros tiene que pagar por lo que ha hecho. O sea que esto no se va a quedar así, sino esto va a ser que arreglar. Hermano, yo te digo una cosa. Coincido, ¿verdad?, con el sueño de la pastora. Quizás Dios le dio algo de revelación del mensaje y por eso le dio ese sueño a ella. Pero yo te digo algo, mis hermanos. Es hora de abrir los ojos, es hora de actuar, es hora de reflexionar, es hora de buscar un cambio en nuestras vidas. El Señor está hablando y está hablando claro. Y el Señor no le habla al hombre impío, el Señor no le habla al incrédulo, el Señor no le habla al hombre secular, el Señor le está hablando a la iglesia. El que
hora de, hermano, los jueguitos, las burlitas, las mentiritas, ya eso tiene que acabarse. Eso tiene que acabar. Los momentos más tristes cuando nosotros vamos a un funeral y tenemos el cuerpo de la persona frente a nosotros. Y yo siempre me pregunto, ¿estará esta persona en el cielo con Cristo? Porque esta persona todo el tiempo dijo que era creyente. ¿Será verdad que su corazón era genuino? ¿Y será verdad que esta persona le entregó a Cristo su corazón y hoy está en el cielo con Cristo? Y esa es la esperanza que yo tengo. Esa es la esperanza que yo tengo. Pero es triste, mis hermanos, despedir a alguien que nosotros conocimos y que amó al Señor. Pero también eso es inevitable. La muerte vino por consecuencia de la desobediencia y a todos nos tocará. Pero el que está muerto y cree en Cristo, aunque esté muerto, vivirá, dice la palabra de Dios. Esa es la esperanza que tenemos. Entonces, cuando nosotros estamos en un funeral, no nos reímos, ni nos burlamos, ni nos divertimos, porque estamos dándole honra a alguien que vivió y que terminó de vivir. Y cuando venimos a la iglesia, ¿saben una cosa, mis hermanos? Venimos a algo parecido. Cuando venimos a la iglesia, venimos a instruirnos en la palabra de Dios. Aquí no venimos a divertirnos. Aquí no venimos a entretenernos. Aquí no venimos a que nos hablen bonito para irnos conforme. Todo lo contrario. ¿Saben una cosa, mis hermanos? ¿Saben qué es lo que el Espíritu quiere? Que hoy te vayas tú más inconforme que nunca con las cosas del mundo. Hoy te vayas de aquí más inconforme que nunca. Porque si estás en una zona de conformidad, estás en peligro. Si estás en una forma de tranquilidad, estás en peligro. Porque aunque tú estés seguro de tu salvación, aunque tú estés completamente convencido de que tu corazón le pertenece a Cristo, mañana te puedes desviar. Hoy estás firme y mañana puedes estar débil. Cualquiera puede caer. Cualquiera puede ser derrumbado. Cualquiera puede perder su salvación. Solamente el que está vigilante, solamente el que está atento, solamente el que está firme, solamente el que no se aparta, solamente el que llora a sus pies y se mantiene a los pies. Ese es el que puede decir, sigo a Cristo. Pero en cualquier momento, mis hermanos, el diablo es tan mal y tan astuto que con cualquier mínima cosita nos puede destruir y nos puede quitar lo más preciado que Dios nos ha dado. Por eso ninguno de nosotros salga de este lugar conforme. Todo lo contrario, hoy sal de aquí lo más inconforme que tú puedas para que estés más vigilante que nunca. Hoy se necesita estar vigilante. Amén. Se necesita, hermano, abrir los ojos y se necesita reflexionar. Hoy yo quiero que tú decidas que tengas que dejar lo que tengas que dejar y cambiar lo que tengas que cambiar. ¿Y sabes por qué te lo digo? ¿Sabes por qué te lo digo, mis hermanos? Porque en mi experiencia pastoral he visto personas maduras, he visto personas que sirven, he visto personas que en verdad conocen la palabra, pero no sé por qué, pero de un momento a otro comienzan a proceder peores que niños espirituales. Y hacen algunas cosas, mis hermanos, que realmente
salvación, con su fidelidad delante del Señor. Por eso, mis hermanos, esto es lo más serio, esto es lo más correcto y esto es lo más concreto que nosotros podamos entender y hacer en nuestra vida. Con Dios no se juega. Gracias. Le damos las gracias a aquellos que nos vieron por la televisión. Muchas gracias. Que el Señor les bendiga, que este mensaje también haya llegado a sus hogares, que también este mensaje haya llegado a sus casas, que sean bendecidos. Ahí están nuestros teléfonos. Si es alguien local, puede visitarnos, y si no, llámanos y mándanos un mensaje pues, para orar por tus necesidades. Que Dios me les bendiga. En Una Voz de Aliento, con el pastor Jaume Hernández, te presentamos la exposición de la palabra de Dios. Aliéntate y sé valiente. Para mayor información llama al 407-718-1439, 407-718-1439 o escribe al correo electrónico pastorjaumesministry@gmail.com. Visítenos, será una bendición verle en la iglesia Moradora de Sion, en Hoffner Avenue, Orlando, Florida 32822. Servicios domingos a las 11 de la mañana. Una Voz de Aliento es presentado por la iglesia Moradora de Sion. Te esperamos en nuestra próxima edición de Una Voz de Aliento.